vedo dura oggi non parti veloce vieni su più di qua no da tagliare no e chi cacchio sei l'uomo ragno cazzo seve vuoi che provo no prova va a vedere ma che non va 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 è quello fatto vada via al culo dai non farmi ridere ripirla senti oh prima di andare qui che la stai ho avuto un po' da l'uomo dai no che la stai guarda quanto cazzo ma quanto cazzo pesa sta moto porco diavolo ha preso a pesare il pilota e dove allora che arriviamo a casa arrivi che cazzo c'entra qua tiene qua tiene e comunque se la manchi sotto si è fregato non sa di più devi proprio andare via bene sotto oh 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 dai comunque vedi questa qua oh porco dia morta oh cazzo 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 caz avanti